Шупашкар пуҫлӑхӗ Леонид Черкесов вара тин ҫеҫ ҫӗнетнӗ ҫурт картишӗсенче пулса курчӗ. Чи малтанах Леонид Черкесов Илпек Микулайӗн урамне килсе ҫитрӗ. Унта вӑл ҫурт картишӗсенчи юсава хакларӗ. Патшалӑх хыснинчен укҫа сая кайманни курӑнать. Кунта ачасем текех ҫӗмрӗк, кивӗ чуччу ҫинче ярӑнмаҫҫӗ. Вӗсем валли вӑйӑ хули ҫӗкленӗ. Ашшӗ-амӑшӗ те кунпа кӑмӑллӑ. Вылямалли уйрӑма эрешленӗ картапа тытса ҫаврӑннӑ. Ҫак ҫуртри шӑпӑрлансем ҫеҫ мар, юнашар ҫуртсенчен те выляма килеҫҫӗ-мӗн кунта. Администраципе пурӑнакансем хушшинче ҫыхӑну ҫакӑн пек улшӑнусем патне илсе ҫитернӗ. Ҫуртра пурӑнакансем икӗ ҫул каялла вӑйӑ лапамне ҫӗнетме ыйтса ҫырнӑ пулнӑ. Картишсене ҫӗнетмелли программӑпа кунта асфальт сарнӑ, ача-пӑча лапамне тунӑ. Мӗн пур ӗҫ 3 миллион ытла тенке кайса ларнӑ. Кун хыҫҫӑн хула пуҫлӑхӗ Ленин проспекчӗпе Гагарин урамӗ хӗресленнӗ вырӑна ҫитрӗ. Кунти ансӑр ҫула анлӑлатаҫҫӗ. Малашне икӗ йӗр мар, виҫҫӗ пулӗ. Ҫакӑн пек ҫӗнӗлӗх Шупашкар ҫыннисен пурнӑҫне чылай ансатлатать. Пӑкӑсем пулмасан ҫӑмӑл машинӑсем таса мар сывлӑш кӑларса лармӗҫ. Экологи ыйтӑвӗ ҫакӑнпа кӑна вӗҫленмерӗ. Ҫулсене сарнӑ май тепӗр чухне йывӑҫсене касма тивет. Каснӑ йывӑҫ вырӑнне 10 ҫӗнӗ хунав лартаҫҫӗ, тесе пӗлтерчӗ хула пуҫлӑхӗ.